Toguska busio mwancho murigeria soroboti ronde amatuko amake aetire maiga yo mokonyi bumurai bwike magia Jubilee Dr. Fred Matiang'i okora hokumerana ne kiombe kia Linda Mwananchi niko bone gatia bamenyi be county ya Nairobi babwatukire birengerero byabo kubwatekana nengane iyo niko bono barure okoboria gochia sabagusi kwana kiabona ngwanchira na bare hekengese kende gyonsi musike Matiang'i arache konyora hasebo igo barure okoboria gochia sabarai bari bakwamberia serikali kobamo ari bono barache kwana kia humurai nkogenda Obusumurai urabisi bono nkogendare nka muri kitoli lya Nyambane namake igati y'abamenyi be county ya Nairobi besokirie na kurwa ebirengereri byabo kubwatekana n'egeikaro kenegetigwe igati y'abarai ba Linda Mwananchi na omokonyi bw'umurai bw'ekiama gya Jubilee Fred Matiang'i asebatebire ogocha amoko abarai yabo niko kuguchikwenekia umurai bwense Ruto nkogendare nka asobochori bore busio. Ruto tunajua ataenda nyumbani, lakini kuna combination nyingine inaweza kumpeleka nyumbani saa 8. Tunataka ile nitampeleka nyumbani saa 12 asubuhi. Kwa hivyo ile kuongea kukutana ya Sifuna na Matiang'i ilitufurahisha sana, ilifurahisha jamii ya Wakisii, ilifurahisha Waluya sana. Tunataka waongee, tunataka combination. Na mimi naona hiyo combination ya Matiang'i na Sifuna, it is a lethal combination, very lethal. Okwo nokoboria kurwa ase egati y'abamenyi be county ya Nairobi ase bono banyareko babakurwa okoboria gochia asegesa kukyo mugusi kwene kyanko musira bare omokonyi bw'umurai w'ekiama gya Jubilee Fred Matiang'i ase ganga yayo kwirurukia ebendera y'oburai bwense ase boigo banyareko babagote babuna batigaramo nonya n'enchinga kichiri atachiko baga kwirurukia ebendera yo tutwe yake ko kantu bwa namba chisendo ko yake reko ngento tangaki wingana ne track record yeriero na ande ne njira rira rikogenda mungwano oyo kwariki kwe waregente na guno no botule ndo kumanya endo tete ko ngaki ineto basi ni ungane pamoja ko Western Nyanza Nairobi Rift Valley paka basigizi bonse bamwire amangana ngakaronso tayo chikobori abakamba baruo aitayo amangana ngamajangire chikobwe fragipera ngatosuke kando aitayo so egendo tubwatekerenga nokomorusi omobisa omoibi oyo saliri ense itorie chibesa bakechi abarwaire abarwatega kenya nazo bizo bali kwe unone ndagera gukwana kurwa ase omochio Nairobi abamenyabo nigo batebire Matiang'i nigo akorete merememi ya chinga kiarenge asoborai chisekta ao asebo igo baruro kuburia guchia asabarai bari bande bare ase serikali kumubwatisia because mtu kama Matiang'i is a person who represents change. Tumeona Matiang'i wakati amekuwa minister CS for education, ile mabadiliko amefanya kwa education mpaka wa leo Ruto ameharibu hiyo mabadiliko yote, amemesa education. Tumeona vile Matiang'i alifanya akiwa ICT, tumeona vile Matiang'i alifanya akiwa interior, na watu kama hawa ndio tunataka. Abantu baminto bwatirana bali bakonya okama muna yo chief mokami yo tobwate bosonga nganere ka banyagisi county inuka nyago kamaka ko no ngombe ndo ya osi era mutinyi komi etikate ya osi yo osi ko etiaje ko banyanya kamaka kula seta inuka namanya kamari mazimwe mosi bete ngombe anyago kamaka pisa lakini to bazanga ki ego chiko ikarito ko chikwaza muna bo chimo tinyoka naiga tamaka pisa ngombe ite bakachintacho tamako ruo moche muina esekali nkorozo tole kirende onse muno mugusi ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane.